Onyo santai aja. Terobos, Api terobos. Ah, santai. Puput, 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 Puput. Siap, siap. Vito, jang free, Vito. Jang free. Siap, siap. Coba dulu, coba. Coba dulu, Kak. Tembak, Api. Main bola, bukan main pukul, eh. Ya lah, 77 tuh jaga dia. Harus Pino maju. Dorong. Weh, kalau menang biasa. 77 orange tuh, Bang. Iya, orange. Andi. Iya. Emosi. Dua lagi dia, Kelly. Ya, ya, ya. Jadi tahan emosi. Itu jang kantong. Wih. Sadar, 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 sadar. Kelly orang belakang. Pintu jang daun. Oke. Tenang saja, oi. Orang sungai. Api nai. Oke. Oi, yang. Sudah, sudah. Ada tuh. Bermain. Oke. Woi. Indo. Jalombo. Ya, tuh, Teji. Baru kita baru sampe. Kayaknya kamu tamu yang tarpal-tarpal situ. Tiga. Aku udah turun. Jang bajalang. Weh, jang frei. Kili orang blakang. Kili jang maeng bagitu. Lebih tenang. Lagi. Tenang, tenang, weh. Wih. Bagus banget. Kili atur, Kili atur. Excel. Excel. Au. Anu yang ale bilang tu, anu. Apa itu? Angka muka makanya. Begitu lari lapas diri orang. Iya, pelatih. Minta bola masih dapa deng orang. Malam. Oh. Nice sih. Pelan-pelan, pelan-pelan. Tahan, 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 orang mundur. Orang mundur, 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 mundur. Gol pertama dari Basket Resi dicetak oleh pemain nomor punggung 44, Lorong, skor berubah 0-1. Excel. Excel. Oke, berani, Bro. Berdiri. Ya. Langsung. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Ebenezer Rumah Tiga, keluar nomor punggung 44, Vito, masuk nomor punggung 22, Ai. Tenang saja. Tenang saja. Ano, tenang saja. Ano, tenang, Ano. Ano, tenang, Ano. Ini satu seng boleh pas semangat. Awas. Semua selebrasi kita juga, wow. Datang, datang, Alvin, jang pamalas, datang, Alvin. Ini kan semangat terus, anak-anak jadi semangat. Biasa saja. Nih, bantu. Masih panjang, main santai, masih panjang. Tenang. Kapten ganggu. Tengah. Tengah. Tenang aja, masih lama. Gimana masih panjang? Masih panjang, bro. Orang. Babak pertama selesai dengan skor sementara 0-1. Siap, Kaka. Pokoknya sama-sama datang. Oke, top. Samuel. Samuel kepala besar. Baru kalah lagi. Satu banteng, satu apa tuh? Ya, guys. Setengah, setengah, setengah. Ada. Suara saya tuh. Jadi, guys. Pakai filter, guys. Kenapa? Mati, awas, kartu, woi. Mas Bukan, my darling. Manusia sama kartu joker, sama joker. Masih manusia sama kartu joker. Iya, Pak. Yang marah, Pak. Masih mengganggu game. Awas, ini. Tenang saja. Orang dapat kanan itu. Ulang, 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 ulang. Komunikasi, komunikasi. Duel, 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 yang kalah. Duel dia lagi. Kasih ruang. Kekuatan adalah kemampuan. Bagi terus saja lu. Weh, api. Baik, sayang. Semangat, deh, semangat, deh. Asik, semangat, orang. Duel sa, duel, duel, api, duel sa, api. Ayo. Ya, orang saja. Cari lai, cari lai, cari lai. Looting, looting, looting. Sama-sama, ya. Ini nih. Baru kau dia lagi isi lagi. Orang nih. Atiu sama si Gaga. Terus baris satu, tado, tado. Dulu tado sadiki. Teli, awas, su kartu. Masih beta dua, Cak. Dua biji tuh. Puput, duel, Puput. Nyong. Gugup kah? Jalan. Ih, dorang terlalu kuat nih. Ayah. Api, lihat api. Ah, dia mau duel tuh biji itu. Upin jaga, Upin. Orang. Orang di kanan nih, di kanan. Liapin, liapin. Liapin. Orang bola, orang bola, orang bola. Biasanya minta laporan tadi. Ayo, ayo, tambah kurang lagi, isi dua tuh. Oke, oke. Ayo naik ke atas, naik ke atas, terus, terus. Ayo terus. Ayo dorang taruh dua, eh, barang dua, eh. Tiga, tiga, tiga. Dua. Orang belakang, Lir. Makanya tengok. Tengok sini dulu. Pergantian pemain dari FC Christy, keluar nomor punggung 77, Randy, masuk nomor punggung 22, Mei. Ada orang aja. Semangat ya, semangat. Ganti ale, anjing. Kasih. Nyium. Jarang, Pak, jarang, Pak. Mail, tadi sih udah nelar, nelar gini, nggak boleh. Dia mana sakit tuh? Tarus, tarus. Ya. Tarus, tarus. Ini punya baik. Orang sana, orang sana, orang sana. Kasih kosong. Baik, Adi. Yes. Ih, ih, ih. Tadi saya mau minum paracetamol tuh. Hele. Kelly bakar. Kelly, woi. Baik, sayang. Kata minta, kata minta satu, biar satu. Apa tuh? Dua, dua. Beda sama B itu. Sama kaka B itu. Siapa ni punya itu apa? Tinju di Balas Tinju. Padang, Padang. Bukan, satu lagi. Yang sarung tinju ni. Hei, tinggal paku itu pung bicara. Kuat, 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 kuat. Tinju di Balas Tinju. Berani kasih, Apin, berani kasih. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Ebenezer Rumah Tiga, keluar nomor punggung 88, Joshua, masuk nomor punggung 99, Josper. Wasit, mundur. Mulai, kawan. Aku ka tenga. Dua, dua. Ya, bagus lagi. Semangat, Sa, semangat, Sa. Tarus, tarus, jang kalah. Jangan terlalu jauh. Sabar, sabar, orang mundur. Lagi. Sabar. Foto dulu boleh? Ini Wadi. Ya, orang belakang, belakang. Orang-orang. Gerald belakang tuh, Gerald. Kasih, kasih. Yes. Satu ganggu. Terus, Pe. Yes. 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 Duel, duel, ayo, duel, usaha. Ya, terus, usaha, Pi. Aca, ambil. Aca. Jospel, Jospel, Jospel. Ben, boleh dong. Oke, oke, oke. Awas, ya lewat. Tuh, latih. Pele, awas ya, Pele. Oke, oke, kamu bisa. Abang belakang nih. Coba. Orang belakang. Beng, sama nih. Hah? Wih. Paling mentok lah. Berapa menit? 13. Fatin, kuat boleh, Fatin, keras. Jaga, jaga, jaga. Jaga, jaga, jaga. Semangat. Masih, masih, lanjut. Bale, bale, bale. On time. On time for the last. Tadi malam ada ibadah keluarga. Time on time. Karena time is money. Makin saja. Acak tuh, nggak bawa. Main salto, salto. Jos, main lagi. Iya, Mourinho. Mourinho tai suka. Langsung lari. Pukul sih. Bagaimana tuh? Yellow card. Tenang sa, Leri. Sabar. Ini santai. Coba gawang. Orang boleh. Masuk. Siapa, Pel? Pedal, pedal. Nyium. Laju, Aca. Baik, Ler, baik. Aca paling laju. Yang berdiri kosong, Pati. Wih, yang berdiri kosong. Aca su di blakang lai. Aleka dong dua blakang sini. Yang berdiri kosong. Mel, blakang, Mel. Jauh, nih. Lagi, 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 lagi. Ayo, Bang. Laptop. Mel lari dia. Ya, ya, Bung Ebeng, ya. Aca, angka muka, Aca. Kasih, kasih. Muka, usah baru tenang. Bagaimana? Apin tua jang manja, Apin. Apin tua jang manja. Kasih ka muka. Habis tu, habis, habis. Dia di. Robi, semangat, Robi. Habis ini makan nasi prang. Jang katawa, Robi. Baik ini. Kurang nasi padang dua tu. Banyak, tujuh. Langsung tidor. Terus? Ini jang tidor dolo. Nasi padang, nanti pulang nasi padang kembali. Apin dong pada muka. Kalah. Baik. Bola turun lagi. Awas. Ih. Baik, hitungan dari Macan Teras. Wih, Robi, awas. Kas nae bola di tengah saja. Kiri free. Buat saya. Bisa di kiri. Matin, weh, kaka-kaka tu. Parah-parah mantap. Sambilan apa? Seng, tadi beta terlambat datang. Saya terlambat datang. Mau habis kapan? Tenang, Saleri. Tenang, Leri. Orang belakang, orang belakang. Jangan kamu lawan. Orang kanan, awas. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari FK Kristi, keluar nomor punggung 99, Gerald, masuk nomor punggung 55, Joshua. Tenang sa, tenang. Dengar, dengar wasit sana, dengar. Iko ada, ada. Kajo sudah, siapa itu? Selawak sama. Awas, awas, belakang. Lapas saja. Ini pung gaya kopeng. Ini pung gaya kopeng. Ini tuh dia dingin. Awas. Jalan, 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 jalan. Laju. Nyium. Tenang. Tenang. Belakang. Mas, tenang. Kas tenang. Bel, bawa nae, Bel, bawa nae. Bel sih kayak Adipati Dolken aja. Oke, ya. Oke, Amorohi. Ayo naik ke atas, naik ke atas. Berani Joshua. Coba pating. Dua le, dua le. Erwin pung apa? Jauh. Makanya jang mabo. Jang mabo, hei. Tembak. Eh, Ro, baik, weh. Se kopi kata-kata, eh. Orang belakang. Tolong dia, Robi. Tolong dia kaluar. Tolong dia kaluar. Baterai wasit, kambing. Baterai wasit. Baterai wasit. Langsung, ya. Jangan kaluar, makanya. Ya. Babak kedua selesai dengan skor akhir 0-1 untuk kemenangan FC Christy.